الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай Риядус-Салихьин аьлла жайна доьшуш хьадогӀуш дара вай. ТӀаккха вай собар лаьцна дакъа дара вай дуьйцуш дерриг, цигахь даьхкина долу хьадисаш дара вай дуьйцуш. Тахана вай доьшур долу хьадис иза Умму Сулайм а, Абу ТӀалхьатах лаьцна хьадис ду. Делахь а, и хьадис дешале хьалха, тӀаккха вай мелла а тахана деха дуьйцур ду эцу беркате доьзалх лаьцна, Умму Сулаймах а, Абу ТӀалхьатах лаьцна. Коьрта агӀор вай хьахор дерг иза Умму Сулаймах лаьцна хьахор ду вай. Эцу сийлахь йолчу зудчух лаьцна, эцу сахьабийя, цунах лаьцна хьахор ду вай, алсам цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Хилийтархьама иза масала, шех масала эца йиш йолуш вай бусулба йижаршна. Иштта вайна а. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Маккахь болчу мушрик наха зен деш вита а ца витина, иза а, цуьнан сахьабаш а, цара Мединате хӀижрат дира. Цара Мединате хӀижрат дичи, цу бухахь уьш тӀелаьцнарш бара ансарш, церан гӀуллакхе хьовсаш. Массочу агӀор тӀелаьцнера уьш ансарша. ТӀаккха цу ансаршийн дозаллаш дукха ду. Цара элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀо дар бахьана долуш, цара мухӀажиршна гӀо дар бахьана долуш, АллахӀ Дала хьаста а бина уьш, шайна хьашт доллушехь, шайн вежаршна гӀо деш уьш хиларна. АллахӀ Дала церан хьокъехь аяташ диссийна цу ансаршна хьокъехь, къематде даллалц вай доьшур долуш. Пайхамара шен хьадисашкахь дукха хьехийна уьш. ХӀижрат дацахьара, ансаршах цхьаъ хир вара-кх ша аьлла хилла цо. Иштта пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, доӀа дина цу ансаршна: «Къинхетам бехьа царах, церан берех, церан берийн берех», – аьлла. Ансарш дукха безар ма бу муъмин стагана, цаьрга цабезам хир ма бу мунепакънех аьлла деана ду. Оцу ансарша церан дозаллаш дукха ду, кхачам бу-кх АллахӀ Дала уьш Къуръан чохь хьахийна хилар. Эцу ансаршах яра-кх Умму Сулайм. Умму Сулайм бинт Милхьан. Цуьнан дозаллаш дукха ду. Цуьнан дозаллех ду-кх пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «دخلت الجنة فسمعت خشفة فقلت: من هذا؟» Аз хезира шена гӀовгӀа, иштта ког боккхуш йолчу хӀуманан гӀовгӀа санна. Ас элира: «Мила ву хӀара?» – аьлла. قالوا, цара элира шега: «هذه الغميصاء بنت ملحان أم أنس بن مالك». ХӀара ГӀумайсаъ ю-кх. ГӀумайсаъ олуш хилла цунах, ГӀумайсаъ, Румайсаъ. Милхьанан йоӀ. Анас бин Маликан нана ю-кх иза аьлла. Умму Сулайм, иза сийлахь ву, воккха сахьаби. Анас бин Малик. Цуьнан нана ю иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Умму Сулайми аз хезна хиллера, аз боху цунах, гӀовгӀа хезна хиллера ялсамане чохь. Иштта кхечу хьадисехь деана, пайхамара элира аьлла, Бухарис дийцина долчу: «رأيتني دخلت الجنة فإذا أنا بالرميصاء امرأة أبي طلحة». Ша ялсамани чу вахара, шена цигахь Румайсаъ гира. Румайсаъ, ГӀумайсаъ иштта олуш хилла цунах. Абу ТӀалхьатан хӀусамнана. «وسمعت خشفة فقلت: من هذا؟» Иштта цхьана коган лар хезира шена. Цхьа метта волуш воьдуш вогӀуш санна, ша элира: «Мила ду иза?» – аьлла. «Мила ду и адам?» Цара элира: «Иза Билал ву», – аьлла. ХӀокху хьадисо гойту вайна. Иштта Абу ТӀалхьатан хӀусамнана Румайсаъ, Умму Сулайм, иза элчан ялсаманин чохь гина хилар. Цо гойту вайна ялсаманехь, дуьнен чохь йолушехь ялсаманехь хир ю аьллачарах хилар Умму Сулайм. ХӀунда аьлча пайхамарна АллахӀ Дала гойтуш долу гӀайнаш уьш вахьйу долун дела. ТӀаккха гойту-кх вайна цо, мел йоккха меттиг хилла Умму Сулайми. Мел инзаре йоккха ял йолуш ю Умму Сулайм. Умму Сулайм, цуьнан цӀе хӀун ю техьа аьлча, дуккха а тайп-тайпана дийцина, Сахьла ю аьлла цхьаболчара, Румайла ю аьлла цхьаболчара, цхьаболчара Румайса ю аьлла, цхьаболчара Мулайка ю аьлла, цхьаболчара Унайфа ю аьлла. Иштта цуьнан и цӀерашкахьа Ӏеламнехан разногласи ю. Делахь цуьнан куньятца гӀараяьлла ю иза ГӀумайсаъ, Румайсаъ аларца. Иштта олуш хилла цунах, иштта Умму Сулайм олуш хилла цунах дукха хьолахь. Умму Сулайма иза Милхьан йоӀ ю иза. Хазраж тайпана, хазраджийра ю иза. Аус, Хазраж доккха ши тайпа ду иза. Эцу Хазраж олучу тайпанах хилла ю иза. Хьалха бусулба дин тӀеэцначарах ю иза, цу ансарша бусулба дин тӀеоьцуш болчарах, хьалха бусулба дин тӀеэцначарах ю иза. Цо бусулба дин тӀеэцчи, цуьнан хӀусамдас элира иза керста вара цу хенахь. Малик бин Надрас элира: «Асабавти?» Хьайн дай дин дитина юхаяьлла хьо динах аьлча. Цо элира: «Ма сабавту, валакинни аманту». Ша динах юха ца яьлла, мелхо а ша нийса долу дин тӀеэцна АллахӀ Делаца ийман диллина-кх ша. Цуьнан жоьпе хьажа хьо, радияллаху анхьа. Иштта Умму Сулаймо шен кӀантана Анасан жима волуш, олура цо цуьнга алал: «Ла илаха иллаллахӀ, ашхаду ан ла илаха иллаллахӀ, ашхаду анна Мухьаммадан расулуллахӀ», алал ахьа олуш. Иштта Анасо цунна тӀаьхьара олура и. Анаси дас олура Малику: «Ла туфсиду, ла туфсиди Ӏалайя ибни». ХӀара сан кӀант гал ма ваккхахь, талха ма вехьа, олий. Умму Сулайма олура: «Инни ла уфсиду». Ша иза талхош вац аьлла. ХӀокху хьадисо гойту вайна, цу Умму Сулайма ийман мел чӀогӀа хилла. Шен хӀусамдас и кхечу дин тӀехь волушехь дине еана иза. Тахана масане стаг ву шен чуьра нах цхьаъ эр ду бохуша дин тӀе ца воьрзуш. Эцу хӀуманах Ӏеха ца елира Умму Сулайм. Иштта шен хӀусамдаса ши кӀант талха ма ве бохучу хенахь, цуьнга ла ца дугӀуш, дин дӀахьийхира цо шен кӀантана, бусулба дине валийра цо Анас. Цуьнга шахӀадат даладайтира цо. Иштта хила дезаш ду адам а, ийман диллина дика Ӏамал еш, дине кхойкхуш, собаре чекхбовлуш. АллахӀ Дала ма аллара: «والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر». Хайнца дуй бу АллахӀ Дала. Баккъал адам эшамехь ма ду. Мел долу адам эшамехь ма ду боху АллахӀ. Ийман диллина дика Ӏамалш еш хилларш биссалц. Вовшах бакъо тӀе а хьоьхуш, вовшах собаре кхойкхуш хила болу нах биссалц. Иштта хӀокху хьадисехь пайда бу вайна. ТӀекхуьуш долчу шен чкъор, шен бер, иза стаг, доьзало, дас-нанас церан Ӏуьналла дан дезаш хилар, динан агӀо уьш кхио безаш хилар. АллахӀ Дала боху: «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай ийман диллина болу нах, шаьш кӀелхьарбаха жоьжахатех, шайн доьзалш кӀелхьарбаха. «وقودها الناس والحجارة». والحجارة. И жоьжахати латор ю, цунна топливо хир ду адам а, тӀулг а. «عليها ملائكة غلاظ شداد». И жоьжахатин тӀехӀиттина ду маликаш, шога а долуш, чӀогӀа а долуш. «لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون». АллахӀ Дала шайга де аьллачу хӀуманна Ӏеса ца хуьлу уьш, шайга де аьлла омар кхочушдо цара. Иштта пайхамара аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته». Шу хӀора Ӏу ву, шу хӀоранга а хоттур ду шен Ӏуьналлех лаьцна аьлла. ХӀусамда Ӏуьналла дан дезаш ву шен чохь болчарна, хӀусамнана Ӏуьналла дан дезаш ю шен хӀусамна. «والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها». Зуда шен хӀусамден хӀусамна Ӏуьналла дан дезаш ю иза. Иза шен Ӏуьналлина, шена кӀелахь болу шен доьзална, царна Ӏуьналла дан дезаш ю иза. Цундела жимачохь дуьйниг шен кӀант Анас, и Ӏуналла деш, динехь кхио ма-везза кхиийнера Умму Сулаймо. Цундела цу Анасах вайна баьлла болуш болу пайда хьовсийша, мел хьадисаш дийцина цо. СхьадогӀур ду вайна Анасах лаьцна. Цунах лаьцна хьахор ду вай. Эцу Умму Сулаймо и кӀант шен кхиор бахьана долуш дин тӀехь мел боккха пайда баьлла бусулба динна. Умму Сулайм бахьана хилира шен доьзал нисбала. Амма тахана дукха хьолехь масане бахьана хуьлу бер шен да-нана нисдаларгахь. Дукха гина вайна и бахьанаш, и хаза масалш, бер бахьана хуьлуш шен да-нана нийса новкъа тӀе да. Эцу масалех цхьа масал ду Абу ХӀурайра, радияллаху Ӏанху. ЧӀогӀа шен нана дукха езаш хилла ву иза, иза бусулба дине яре сатийсина хилла ву иза чӀогӀа. Цхьана дийнахь шен нана цо бусулба дине кхайкхира. ТӀаккха цо элчан хьокъехь шена ца дезаш долу, шена хаза ца лууш долу хӀума хазийтира шен нанас боху. Ткъа ша велха а воьлуш, элчанна тӀе вахара ша. Иштта, иштта дӀадийцира ша, ша элира элчанга: «ДоӀа дехьа шен нана бусулба дине ялае», алий. Пайхамара доӀа дира: «اللهم اهد أم أبي هريرة», аьлла. «Я АллахӀ, нийса новкъа тӀе хӀоттае ахь Абу ХӀурайрин нана», аьлла. Ша аравелира пайхамара дина долчу доӀанах кхаъ хилла. Ша цӀа веача, неӀсагана ша хоьттича, шен нанас шен мачи лархезча, элира шега: «Хьо волчехь сацалахь, Абу ХӀурайра», аьлла. Иза аьлла чу а яхана, хин гӀовгӀа, хи Ӏийнаш гӀовгӀа хезира шена. ТӀаккха лийча а лийча, шен духар тӀе а доьхна, неӀ схьа а йиллина, элира цуьнан нанас: «ХӀай Абу ХӀурайра», аьлла, тоьшалла далийра цо: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьлла. Цо и бусулба дин тӀеэцча, самукъадаьлла, самукъадаларх велха а воьлхуш вахара Абу ХӀурайра юха элчанна тӀе. Цо элира: «ХӀай Делан элча, кхаъ бу-кх, баккъалла ахь динчу доӀина АллахӀ Дала жоп делла, сан нанас бусулба дин тӀеэцна-кх», аьлла. Ткъа элчано АллахӀана хастам бира цо. Абу ХӀурайрас элира: «ХӀай Делан элча, доӀа дехьа суна а, сан нанна а, тхо АллахӀ Далла Ӏибадат деш болчу лайшна, муъмин нахана, царна дукха дезадалийта тхойшиъ», алий. Иштта уьш тхойшинна дукха безабалийта, алий. Пайхамара элира: «اللهم حبب عبيدك هذا وأمه إلى عبادك المؤمنين وحبب إليهم المؤمنين». Я АллахӀ, хӀара хьайн лай, то есть Абу ХӀурайра, иза а, цуьнан нана а, бусулба нахана дукха дезадалийта ахь и шиъ. Иштта бусулба нах цаьршинна дукха безабалийта ахь. Абу ХӀурайрас боху: «فما خلق مؤمن يسمع بي ولا يراني إلا أحبني». ХӀора муъмин стаг, бусулба дине волуш волу, шех лаьцна хаза мел хаза, ша гина а воццушехь, везало царна. Иза бакъ ду-кх, валлахӀи. Тахана мел хан дӀаяьлла Абу ХӀурайра дуьнен чуьра дӀаваьлла. Тахана вайна гина а вац иза. И Абу ХӀурайра вуьйцуш, цуьнан дахар дуьйцуш, дог мунепакъалла дуьзна дацахь, Абу ХӀурайра везало-кх вайна. Ткъа пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, бераш кхиорна тӀехь мел къахьоьгуш хилла цо. Уьш дин тӀехь кхиош, царна тавхьид хьехош, царна Ӏакъидат Ӏамош. Ибн Ӏаббасе цо аьлла долу дешнаш, цхьана дийнахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀуш волуш, шена тӀехьа хайна Ибн Ӏаббас волуш, цо элира цуьнга: «يا غلام، إني أعلمك كلمات». ХӀай кӀант, ас дешнаш Ӏамадо хьуна. «احفظ الله يحفظك». АллахӀ ларве ахь, цо ларвийр ву хьо. АллахӀ ларве ахь, карор ву хьуна иза. Ахь доьхучу хенахь АллахӀе деха. Ахь гӀо доьхуш, АллахӀе деха бохуш. И деха хьадис Ӏамийра пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасана, оццул жима волушехь. Амма воккха хилча вайна цо хьадийцира и хьадис. Эцу хьадисан Ӏелимнаха маьӀнаш дохуш, инзаре дукха яздина. Дукха маьӀнаш чулаьцна хьадис ду иза. Жима волуш дийцина цунна иза. Шадерг жима волчо, жима бере ахь дуьйцучу хенахь, ша долчу хӀуманах кхетар вац иза тахана ахь дуьйцуш долу. Амма воккха хилча ахь хийла шена хьахийна долчу хӀуманна ойла йийр ю цо. Цундела эцу жимачу берашна хьеха деза и дин, царна Ӏамо деза иза, царна диканиг тӀекхайкха беза уьш дикачу хӀуманна. Цара схьалоцур дацара алий тасий ма дита, тахана уьш долчу хӀуманах ца кхетахь ахь дуьйцуш долу, кӀорге маьӀнана тӀе ца кхиахь, кханалан баккхий хилча кхетар бу уьш. Цундела Умму Сулаймо шен кӀант Анас кхиош вара иштта дин тӀехь. Умму Сулайм и маре йоьдучу хенахь хилла болу мах, томана луш болу мах хӀун бара техьа аьлча. Цунах лаьцна хьахор ду вай Малик бин Надр, цу Умму Сулайми хӀусамда, Анаси да ву иза Малик, Анас бин Малик. Иза велира, иза вийра цхьамма, иза керста волуш велира иза, бусалба дин тӀе а ца оьцуш. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалхьа, Абу ТӀалхьатул Ансари, и цо захало хьахийра Умму Сулайм. Амма Абу ТӀалхьа цу хенахь керист вара иза, бусалба динехь вацара иза. Анасо баха, Умму Сулайма шен нанна тӀе захало дира Абу ТӀалхьато. Шен нанас Умму Сулаймо элира: «إنه لا ينبغي أن أتزوج مشركا». Там болуш дац шена мушрик стаге маре яхар. «أما تعلم يا أبا طلحة أن آلهتكم ينحتها عبد فلان». ХӀай Абу ТӀалхьа, хьуна ца хаьа, аш шайна лолалла деш болу делий хьенех динчо, цо шен куьйга беш ма бу и делий шуна. «وأنكم لو أشعلتم فيها نارا لاحترقت». И делий аш цӀе латийча, цӀе а латий, бага а ма богу шу. Цо и аьлчи, «فانصرف وفي قلبه ذلك». Цо аьллачу хӀуманна даг чохь цхьа асар йолуш дӀавахара букъ берзина Абу ТӀалхьа. Цул тӀаьхьа юхавеара Абу ТӀалхьа цхьа хан яьлча. Цо элира: «الذي عرضت علي قد قبلت». Ахь шега кховдийна хӀума ша тӀеэци хьуна аьлла, то есть бусалба дин тӀеэци хьуна ша аьлла. «فما كان لها مهر إلا الإسلام». Цунна ша маре йоьдуш цу Абу ТӀалхьате хӀоттийна мах ма бацара, ислам дин доцург. Цо бусалба дин тӀеэцар мах хӀоттийнера цо ша цуьнга яхар. Сабитул Бунанис бо: «ما سمعنا مهرا قط أكرم من مهر أم سليم». Цкъа а тхойна хезна ма дац тӀех чӀогӀа мах урдо луш долу иза, Умму Сулайми цул, цунна мехал лераме беза мах шайна хезна ма бац. Абу ТӀалхьат и бусалба дин тӀе ца эццера, яккъа Умму Сулайм ялархьама, кхета а кхетта тӀеэцна дара цо и дин. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, Умму Сулайм бахьана хилира кхин юха а кхин цхьа стаг бусалба дине ван. Абу ТӀалхьа бусалба дине веара иза. И бусалба дине веача, бусалба нахана мел боккха пайда хилла цу Абу ТӀалхьатах. Цунах вай хьахор ду, иншааллахӀ, жимма тӀехь. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мединате схьавеанчу хенахь хӀижрат дина, Умму Сулайм шен уггар мехала хӀума дӀаделира-кх пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан гӀуллакхана. Наха герзашца, даьхница пайхамарна гӀо дийр ду шаьш аьлла тӀехӀиттина, ша-ша элчанна гӀо дан хьоьжуш, ша-ша хӀуъа дина а цхьа дика дан гӀертачу хенахь, Умму Сулаймо динарг хӀун дара хьуна аьлчи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате хьавеача, иза дер дара цо шен кӀант, уггар шена дукха везаш волу шен кӀант Анас бин Малик, дӀавелира цо пайхамарна. Цо элира: «Я РасулаллахӀ, хувайдимука Анас, хӀара хьадалча ву хьуна Анас, хьайна гӀуллакх деш слуга ву хьуна хӀара хьан, хьайна гӀуллакх деш схьаэца», аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, схьаийцира иза. 10 шарахь сов гӀуллакх дира цо пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. «فيا لها من شرف». Ма йоккха сийлалла ю-кх иза. Ойла ехьа Анасана элча, хӀора дийнахь гуш хила хир ву иза. Пайхамар цхьаъ де аьлла вухуьйтуш, хьавогӀуш, дӀавогӀуш. Анасо боху, цкъа а шега цхьа хӀума ша иштта дича хӀунда дина ахь ца элира цо шега. Я ша цхьа хӀума ца дича хӀунда ца дина ахь ца элира шега. Ойла ехьа, Анас бин Малик. Ма дика нана нисъелла цунна. Ма чӀогӀа Анасана дика хӀума хаьржина цо. Пайхамарна гӀуллакх дан дӀавелла-кх цо иза. ХӀо бусулба динна гӀуллакх дан дӀавелла цо иза жима волуш дуьйниг. Цул тӀаьхьа Анас хьадисаш дуьйцучарна юккъахь, уггар баккхий сахьабашна юккъахь цхьаъ ву Анас. Уггар гӀарабевлла дукха хьадисаш дуьйцуш болчарах, царах цхьаъ Анас ву. Ӏаиша, Абу ХӀурайра, царах цхьаъ Анас, кхин а дӀа боху кхин болу сахьабаш а. Царах уггар гӀараваьллачарах, оцу гӀарабевллачарна юккъахь цхьаъ Анас бин Малик ву. Инзаре пайхамарера дукха хьадисаш схьаделла цо. Вайна Анасера схьакхаьчна долу хьадисаш тахана а вай багахула дуьйцуш ду иза. Анас бин Малико аьлла, Анас бин Малико аьлла, элчано элира аьлла. Анас бин Малико боху пайхамарца деш иштта, иштта гира шена. Тахана вай Анасо бохуш, вай багахула Анас аьлла цӀе йоккхуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо хьаделла долу хьадисаш, Анасо бохуш вай хьа мел дуьйцу а, ял хуьлуш ю-кх Умму Сулайман. ХӀунда аьлча иза дин тӀехь кхиийна, и дин Ӏамадан а, пайхамаран гӀуллакх дан а дӀавелларг Умму Сулайм ма яра. Тахана ахь муьлхха жайна хьаделча, хьадисаш жайнаш шегахь дуьйцуш долу Бухари, Муслим, Тирмизи, Абу Дауд, муьлхха цхьа жайна хир дац хьуна Анасе, цо схьаделла долу элчангара хьадисаш шегахь долу ший бай. Ма дукха хьадисаш карор ду хьуна цу чохь. Ткъа ойла ехьа, хӀо бусулба дин дакъа ду-кх цо вайга хьаделларг. АллахӀ Дала ваийтина элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо боху аьлла хьаделла долуш долу хӀума ма доккха хӀума ду иза. Ма доккха хӀума ду иза. Ма йоккха сийлалла ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза доьзал Умму Сулайм, цаьрга вогӀура и сих-сиха. Цаьрга вогӀий дӀахӀуттура, иза ламаз дора цо цаьргахь. Анаса боху: «صلى النبي في بيت أم سليم، فقمت ويتيم خلفه وأم سليم خلفنا». Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тхоьга веара иза. ДӀа а хӀоьттина ламаз дира, иза дӀахӀоьттира, со а, цхьа кхин бо бер дара, соьца тхойшиъ элчанна тӀаьхьа хӀоьттира, ткъа Умму Сулайм тхойна тӀаьхьа хӀоьттира ламазана. Иштта ма-гӀарш дина дӀа а хӀоьттина ламаз дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта пайхамара доӀа дина хиллера Анасана. Цу нанас аьллера: «خويدمك، ادع الله له». ХӀай Делан элча, хӀара хьан гӀуллакх деш хьадалча вара-кх, доӀа дехьа кхунна аьлла. Пайхамарса шена дуккха диканаш ду йохуш доӀа дира боху. ТӀаьххьара цо шена деххарг дара, кхин а дуккха диканаш ду йохуш доӀа дира шена пайхамар. Ну, царах тӀаьххьара иза доӀанах дара, пайхамар алара: «اللهم أكثر ماله وولده وبارك له فيه». Я АллахӀ, цунна шорта даьхни ло ахь цунна. Шорта доьзал ло ахь Анасан. Беркат де ахь цунна оцу хӀумангахь. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хӀусамнаной болчу бай чу ца воьдура иза. Амма Умму Сулайме лерам беш, цуьнан хӀусаме а воьдура пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цу хьокъехь аьллачу хенахь пайхамар элира: «إني أرحمها، قتل أخوها معي». Шена къа хета цунах аьлла. Баккъалла а, цуьнан ваша шеца тӀамехь кхелхина ву иза аьлла. Цуьнан ваша иза Хьарам бин Милхьан хилла иза. Иза пайхамарца, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазот деш кхелхина ву иза. И цунна ван а веана, хӀора дуьне кхайкха, нах дине кхайкха бахьана волуш. ТӀаккха цигахь доьжна долчу хӀуманна цхьамма ван а веана, иза тӀамехь. ТӀаьххьашна тешшийтина, букъ тӀехьашна тӀетоьхна вийра хӀокху Умму Сулайми ваша. Цо ша кхелхаш элира: «فزت ورب الكعبة», аьлла. Толам ма баьккхи ша, КаӀбат Делора аьлла. И ду-кх баккъалла а толам, и бу-кх. Динехь волуш хьо дӀавалар, АллахӀан дин тӀехь волуш хьо кхалхар. Иштта цу Умму Сулайми доьзал, цуьнан гергара нах гой шуна ша берриш, ваша гӀазотехь, жихӀадехь кхелхина цунна. КӀант Анас элчан гӀуллакх деш ву цунна. Цуьнан хӀусамда дине веана, Умму Сулайм бахьана хилла, Абу ТӀалхьа. Иштта цуьнан йиша, цу Умму Сулайми йиша. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шена доӀа динчо ю, Умму Хьарам бинт Милхьан олуш йолу. И Умму Хьарам, иза цхьана дийнахь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, чу веана а волуш йолчу. И самавелира, самаваьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дӀа а тевжина, юха самаваьлча, воьлуш вара иза. Цо элира цуьнга: «ХӀай Делан элча, хӀунда воьлу хьо?» аьлла. Пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, шена АллахӀ Дала шен умматах цхьа нах гайтира, иштта-иштта гӀазотехь хир болуша, хӀордкеман тӀехь хир болуш болу аьлла. ТӀаккха уьш бийцича пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира: «ХӀай Делан элча, шена а доӀа дехьа ша царах хилийтар доьхуш», аьлла. Пайхамар доӀа дира цунна, царах хилийтар доьхуш цо, эр, хьо царах уггар хьалхарниг хир ю аьлла. Иштта МуӀавия заманахьа и хӀордан тӀехь болу тӀом боьдучу хенахь, эцу тӀаман кечлуш болчу нах, эцу шен тӀехуучу хӀуманна я эмкал тӀера и чукхетта, иштта кхалхар нисделира цу хӀордан тӀе йолуш хӀокху Умму Хьарами, Умму Сулайми йиши. ХӀусам дукха хьолахь стагаца юстуш ю-кх наха. Амма Умму Сулайм хӀусам Умму Сулаймца везна яра. Цуьнца юстуш яра. Цо кхиийна яра иза баха тӀехь, нийсачу, хазачу баха тӀехь. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Анасан дина долуш долу доӀа. Я АллахӀ, цунна даьхни шорта хилийтахь, цунна доьзал дуккха хилийтахь аьлла долуш долу. АллахӀ Дала доӀан жоп делира цунна. Анаса баха, шен йоӀа Умайно элира шега: «أنه دفن لصلبي مقدم حجاج البصرة بضع وعشرون ومائة». Хьаджадж Басрат тӀевогӀуш, и стаг дӀахӀуттуш, шех схьабевлла болу шен тӀаьхьенах 120 сов кӀант, аьлча 20 сов бер дӀадоьллина. То есть 120 с лишним хӀокхунна потомство я ду-кх вай, дӀайоьллина шен баха. То есть Анас дийна а волуш, кхунна бераш, бери, бераш, иштта кхунна тӀаьхье оццул дӀайоьллина. ХӀара дийна а волуш. ХӀара дӀаваьллачул тӀаьхьа масане хилла хир бу цунна. Аллаху акбар, оццул дукха тӀаьхье хилла цунна. Цунна бераш, шен бераш хилла цунна инзаре дукха, цунна бери бераш. ХӀара дийна а волуш 120 с лишним дӀавоьллина хилча уьш лаьттах. Мел дукха хилла хир ву уьш. ХӀара дӀаваьллачул тӀаьхьа маса велла хир ву уьш. Мел дукха буха висина хир бу уьш. Цундела Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна дина долу доӀа, я АллахӀ, цунна шорта доьзал ло аьлла долу доӀина жоп делла. Иштта АллахӀа цунна, иштта Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, даьхних беркат дехьа аьлла, доӀа дина а хилла. И беркат АллахӀ Дала делла Анасана. Нахана цхьазза стом хуьлучехь шен шарахь шозза хуьлура баха. Шен шарахь шозза хуьлура боху Анасо, радияллаху Ӏанху. Анас, радияллаху Ӏанху, воккха мухьаддис вара иза Басратехь, нахана Ӏилма дӀахьоьхуш, хьадисаш дӀадуьйцуш. Цуьнгара мел инзаре дукха табиӀинаш хьаэцна Ӏилма. Цуьнгара Ӏилма хьаэцна болу табиӀинашка хьаьжчи, хӀора а ша-ша воккхуш ахь цуьнан дахар дешчи, Аллаху акбар, цецволу хьо цунах. Мел чӀогӀа Ӏибадатна, Ӏамална, Ӏелам нах хилла уьш. ТӀаккха ахь ойла йича, субхьаналлахӀ, шайхаца хьуна дин хьоьхуш волчу стагаца доьзна ма дукха хӀума ду-кх. Цунна дика хиларе хьаьжжина ду-кх. Цунна тӀаккха Ӏилма хьаоьцуш болу, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш болу дешархой дика хилар. Сахьабаш дика хӀунда хилла, хӀунда аьлча хьаьнгара эцнера цара Ӏилма хьа пайхамарера, Ӏалайхиссалату вассалам. ТабиӀинаш хӀунда хилла дика оццул чӀогӀа Ӏамал-Ӏибадатца? Цара хьаьнгара эцнера Ӏилма хьа? Яра эцнера сахьабашкара. Тахана дуккха бераш хуьлу вай доьзалшкахь, пхиъ хуьлу, ялх хуьлу, 10 хуьлу, кхоъ хуьлу. Делахь ма кӀезиг доьзалш бу-кх Умму Сулаймо санна шен доьзална тергал беш, тергам беш, дина хьокъехь. Цу оцу пхиъаннах цхьаъ мукъана Ӏамадайтахь цуьнга дин, цхьаъ мукъана хилийтахь хьо динца бала болуш. Цунна цхьана мукъана тергам тӀебахийтахь алсам. Ша верриг хир вац, хууш ду иза доьзалехь, ша верриг Ӏелим стаг хир вац. Амма цхьаьнга мукъана къахьегийта. Цхьана мукъана гӀо де оцу хӀуманна тӀехь. Ша верриг балхана, ша верриг дуьйна дуьненан хӀуманна тӀаьхьа а ца воккхуш. ТӀаьхьабевлларш тоьар ду. ТӀаьхьабевллачара цхьана мукъана доьзалехь гӀо де, цуьнга Ӏилма Ӏамадайта. Цуьнга къахьегийта динехь. ХӀо динна пайденна дӀало иза. Умму Сулаймо Анас ма-валлара. Цундела хаза масал ду вай йижаршна Умму Сулаймехь. Шайн бераш кхиорехь дин тӀехь. Царах кегий болуш дуьйниг уьш Ӏелим нах бан хьовсар. Царна Ӏилма хьехар. Жима болуш дуьйниг уьш эс тӀехь кхиъча, галбовларх уьш ларбелча, царах хир бу бакъ болуш болу Ӏелим нах, царах хир ду умматан пайда. ТӀаккха тахана вай дуьйцур долу хьадис, иза Риядус Салихьин чохь деана долуш долу, тӀаккха достоверный долуш долу хьадис ду хӀара. Иза чӀогӀа инзаре пайда болуш хьадис ду иза. ХӀокху хьадисехь Анасо боху, хӀара хьадис а хьаделларг хьаварлиш мила ву, Умму Сулайман кӀант Анас ву-кх. ХӀара кхин цхьа хьадис ду-кх цо хьаделларг. ХӀораза а вай хӀара хьадис хьалучу хенахь, кхидӀа а шайна хьадисаш хезачу хенахь, Анасо боху аьлча, дагадаийталаш вай дийцина долу хӀара дийцар. Цуьнан нана мила хилла? Дагадаийталаш иза. Анас мила хилла? Радияллаху анху. Анасо боху: كان ابن لأبي طلحة رضي الله عنه يشتكي، فخرج أبو طلحة. Абу ТӀалхьатан кӀант вара, то есть хӀокхуьнан ненан агӀо хӀокхуьнан ваша ву иза, то есть брат по матери. Да разный ву кхаьршина, хӀунда аьлча Анаси да кафир волуш вийна иза, ТӀалхьа, хӀокхуьнан отчим олу кхо оьрсийн маттахь аьлча, хӀокхуьнан нана ялийнарг ву. Эс Абу ТӀалхьай кӀант вара, хӀокху Анаси нанас Умму Сулаймо вина. И Абу ТӀалхьа дӀавоьдучу хенахь, араволучу хенахь, иштта цамгар долуш вара и кӀант. فقبض الصبي, и бер кхелхира боху. فلما رجع أبو طلحة قال: ما فعل ابني؟ Абу ТӀалхьа хьавеача элира цо: сан кӀантах хӀун хилла аьлла. Умму Сулаймо элира: وهي أم الصبي, то есть хӀокху беран нанас элира: وأسكن ما كان. ТӀаккха уггар чӀогӀа паргӀатонгахь ву-кх иза аьлла. فقربت إليه العشاء فتعشى, то есть цунна даа хӀума а делла, цо пхьор хьалха диллира цунна, ужин. Йиира цо. ثم أصاب منها, цунца юкъаметтиг хилира цунна Умму Сулаймаца. فلما فرغ قالت, цул тӀаьхьа и ваьлча, Абу ТӀалхьа ваьлча, элира цо: واروا الصبي, бер дӀадоьллина аьлла, я бер дӀадолла аьлла. فلما أصبح أبو طلحة أتى رسول الله عليه الصلاة والسلام فأخبره فقال. Пайхамар волчу веара Абу ТӀалхьа Ӏуьйренга. Цо дийцира иштта, иштта хилла, и хьал дӀадийцича. Пайхамар элира цуьнга: أعرستم الليلة؟ قال: نعم. Иза шу буьйсанна той дарий шу аьлла, дара элира. اللهم بارك لهما, пайхамар элира: я АллахӀ, беркат дехьа цаьршинна. Той цаьршинна хила йолчу юкъаметтигехь. فولدت غلاما. ТӀаккха цу Умму Сулаймо кхин цхьа кӀант вийра, дуьнен чу велира цуьнан цхьа кхин кӀант. Абу ТӀалхьато элира: احمله حتى تأتي به النبي عليه الصلاة، احمله حتى تأتي به النبي عليه الصلاة والسلام. ХӀара хьайн кӀант эций дуьнен чу ваьлла волуш волу. Пайхамар волчу гӀо аьлла. فبعث ومعه بتمرات. ТӀаккха Анаса и бер эца, ши ваша эца, жим и финикаш яра цуьнгахь. И финикашехь, ши хурманашехь элчанна тӀевеара иза. Пайхамар элира: «ХӀумма юй цуьнца?» аьлла. «Ю», элира ша, «хурманаш ю», аьлла. Пайхамар хьаэцна, бага а йиллина, ثم أخذ من فيه فجعلها في في الصبي. Цул тӀаьхьа шен багара эца бер бага йиллира цо иза. ثم حنكه وسماه عبد الله. Цул тӀаьхьа цунна иштта стигал хьаькхира цо, цунна багара ю, цунна бага лакхахь и стигал, цу иштта бага хьаькхира цо, шен багахь Ӏовша Ӏовшина иза. Ӏабдуллах аьлла цӀе а тиллира цунна. Кхечу риваятехь дийцина, Бухарис дийцина долчу риваятехь, Ибн Ӏуяйнас баха: فقال رجل من الأنصار, ансаршаха цхьа стаг элира: فرأيت تسعة أولاد كلهم قد قرأوا القرآن، يعني من أولاد عبد الله المولود. ХӀокху кӀентан, хӀара дуьнен чу ваьлларг вара и пайхамар, алейхиссалату вассалам, цунна и финикаш шен бага а йиллина, цунна бага йиллина волуш волу. Цунна исс кӀант гира шена, шаберриш Къуръан доьшуш бара уьш. То есть, хӀокху ТӀалхьати кӀанта, ТӀалхьати кӀенти бераш хуьлу-кх уьш, уже Умму Сулайми бери бераш хуьлу-кх уьш. Исс вара уьш, уьш исс Къуръан доьшуш вара, Аллаху акбар, ойла е хьан, исс кӀант ву хьан, исс бер ду хьан, и исс Къуръан доьшуш ду хьан уьш. Къуръан Ӏамош, Къуръан дагахь хууш ду иза. Мел доккха самукъадалар ду иза бусулба стеган. Кхечу риваятехь дийцина, Муслимас дийцина долчу риваятехь: مات ابن لأبي طلحة من أم سليم، فقالت لأهلها, тӀаккха Умму Сулаймо, Умму ТӀалхьатан вина волу кӀант кхелхира цунна. Цо элира шен доьзале: لا تحدثوا أبا طلحة بابنه حتى أكون أنا أحدثه. Абу ТӀалхьате ма дийцалаш цунна кӀант кхелхина аьлла, ша дийццалц аш хӀума хьаха ма делаш цуьнга аьлла. فجاء فقربت إليه عشاء فأكل وشرب. Иза Абу ТӀалхьас хьавеара, иза хьавеача цунна пхьора хьалха а диллина, ужин хьалха йиллира, шен яа а йиъна, молург мала а мелла, ثم تصنعت له أحسن ما كانت تصنع قبل ذلك. Цо иштта и шен даа а, малар а цо, и цунна шен даа хӀума а йийна, мала а мелла шен молуш верг и ваьлчи, Умму Сулайм чӀогӀа хӀинцачул хьалха цунна кечлуш хиллачул чӀогӀа кечъелира иза цунна. Цунна хазъелира иза, хаза хӀума шен тӀе йохна. فوقع بها, цуьнца юкъаметтиг лелийра Абу ТӀалхьата. فلما أن رأت أنه قد شبع وأصاب منها, тӀаккха и вуза а вуьзна, хӀусамненца юкъаметтиг а лелийна, тӀаккха адам уггар цхьа паргӀат долу хан ю-кх иза, тӀаккха элира цо Абу ТӀалхьате: يا أبا طلحة، أرأيت لو أن قوما أعاروا عاريتهم أهل بيت فطلبوا عاريتهم، ألهم أن يمنعوهم؟ ХӀай Абу ТӀалхьа, иза ойла елахь хӀокху деши цо, и предисловие яр ду-кх вай цо, ша цхьа хӀума хаийтале хьалха, цо хьалхара далош долчу дешне. Цунна хьекъал гойту хӀокху хӀумано, цунна хьекъал, цунна ира хьекъал, цунна собар Умму Сулайми. ХӀай Абу ТӀалхьа, цхьана наха кхечаьргара юхалург хӀума яхьча, шайна лело цхьа хӀума цаьрга яхьча, юха шайгара схьаехча, царна и дӀа ца елча, нийса хир барий уьш аьлча, цо элира, бацара дера аьлла. ТӀаккха элира Умму Сулайма: فاحتسب ابنك. ТӀаккха АллахӀ Делера йолий сатийса ахь, хьан кӀант дӀакхелхина аьлла. То есть АллахӀ Дала хӀинца ахь юхалург цхьа кхечуьнгара хӀума елча, и хьало аьлча, ца ло бохуш дуьхьал вуьйла йиш яц-кх хьан, иштта масал далийна цо цунна. АллахӀ Дала веллера хьуна и кӀант, цо дӀа а эцна аьлла. فغضب, оьгӀазвахара Абу ТӀалхьа. И оьгӀазвахар бахьана хӀун дара? Цо элира: تركتني حتى إذا تلطخت ثم أخبرتني بابني. То есть ша хӀума а йиъна, хьоьца юкъаметтиг а лелийна, иштта Ӏалла цхьа а ца дуьйцуш Ӏийра хьо шена аьлла, цул тӀаьхьа дийцина хьо иза аьлла. Цул тӀаьхьа элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀавахара иза. Цуьнга дийцира цо и хьал. Пайхамар элира: بارك الله في ليلتكما. АллахӀ Дала беркат дойла шу шуна буьйсанна. Шу шуна буьйсангахь. Цул тӀаьхьа فحملت. Юха доьзалхочух хилира Умму Сулайм. Цунна гой хьуна. Цхьа кӀант дӀавели цунна, АллахӀ Дала кхин а схьавелла цунна иза, и кӀант. Цхьа бала тӀекхаьчча хьо собаре чекхволий, АллахӀ Дала хьуна диканиг кхин а заменить йийр ду. И кӀант дӀавелира цунна, ну хӀара кхин кӀант велла цунна, доьзалхочух хилира иза. Эцу кӀантах цунна мел бер хилла цул тӀаьхьа? Исс бер хилира боху. И исс бер ша дерш Къуръан доьшуш дара уьш. Цу кхидӀа эцу хьадисехь боху: وكان رسول الله في سفر وهي معه. Пайхамар некъахь вара, и Умму Сулайма а цуьнца яра. Абу ТӀалхьа а вара цигахь, конечно. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Мединате чувахара шен некъах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, муха хуьлура цо? إذا أتى المدينة من سفر لا يطرقها طروقا فدنوا من المدينة. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен некъара цӀа вогӀучу хенахь ма воьдда ца воьдура иза чу. فضربها المخاض. ТӀаккха хӀара эмкал иза сецира, юхкийтира и эмкал. فاحتبس عليها أبو طلحة. ТӀаккха и эмкал сецира, доьзалхочух йолу Умму Сулайм ю, и бахьана долуш Абу ТӀалхьа сецира. Сецира уьш. وانطلق رسول الله عليه الصلاة والسلام. Пайхамар кхидӀа дӀавахара. Абу ТӀалхьата элира: إنك لتعلم يا رب أنه يعجبني أن أخرج مع رسول الله إذا خرج وأن أدخل معه إذا دخل. Я АллахӀ, хьуна хаьа-кх шен хьал. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза чувоьдучу хенахь, цуьнца чуваха, и араволуш аравалар чӀогӀа дезаш вара-кх ша аьлла. Ша и доӀа ма диннехь, хӀоккхахь АллахӀ Дала эццахь сохьта жоп делла Абу ТӀалхьатан. وقد احتبست بما ترى. Я АллахӀ, сан сацар бахьана хьуна гуш ду-кх аьлча. Умму Сулайма элира: يا أبا طلحة، ما أجد الذي كنت أجد. ХӀай Абу ТӀалхьа, хӀинца дац хьуна шегахь аьлла. То есть и лазар дӀадаьлла хьуна шегара боху. Бер хуьлуш, и хуьлуш долу лазар дуй, бер хьокъехь. И дӀадаьлла хьуна шен хӀинца, хӀинца дац хьуна шегахь. انطلق, дӀагӀо хьо аьлла. فانطلقنا. Шаьш дӀадуьйладелира. وضربها المخاض حين قدما فولدت غلاما. Уьш Мединате герга кхаьчча, чу кхаьччи, юханехьа и бер дуьнен чу долуш и лазар доладелира цунна. وضربها المخاض, и лазар доладелира. Цул тӀаьхьа дуьнен чу делира цунна бер. Шен нанас элира шега боху Анаса: يا أنس، لا يرضعه أحد حتى تغدو به على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀай Анас, цхьаммо и бер дакха ма дойла, элча волчу хьо тӀеваххалц. فلما أصبح احتملته احتملته فانطلقت به إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام. Ша Ӏуьйренга ваьлча, и бер эцна, и шен ваша эцна, элча волчу тӀе вахара ша. Аса и бер эцна. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хьа а оьций, финикаш багахь шен багахь финик Ӏовша а Ӏовший, цу бер бага юьллу. Цо бер бага юьллий, эцу беро иштта мотт хьекха болало. Пайхамар олу: «Хьовсийша, ансаршна мел чӀогӀа еза финикаш», олий. Ансаршна муха еза, хьовсийша финикаш, аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна цӀе тиллина Ӏабдуллахь аьлла. СубхьаналлахӀ, тӀаккха хӀокху дийцар вай ойла йича, иза шен бер кхалхар, ден чул чӀогӀа хала нанна ма хуьлу иза. ХӀунда аьлча цу ненан дог чӀогӀа хӀоттаделла ду цу бераца. Ну, Умму Сулайм мел чӀогӀа собаре чекхъяьлла иза. Эцу Абу ТӀалхьатал чӀогӀа собаре чекхъяьлла иза. И хьавеача цунна яа хӀума а кечйина, цунна даар делла, цуьнца юкъаметтиг а лелийна, и кечъя а вина, цуьнга хаза преподнести дина цо иза. Цхьа наха кхечаьргара хӀума ехча, и цаьргара хьаэцна юха шайга схьаеха баьхкича, и дӀа ца елча, нийса хир барий уьш аьлча, бацара аьлча. ТӀаккха аьлла цо: «Хьан кӀант кхелхина хьуна», собаре хила. Гой хьуна, Аллаху акбар. Цуьнан хьекъал гойту вайна, цуьнан собар гойту вайна, цуьнан ийман гойту вайна. Тахана цхьаболу нах муха хуьлу, и бер дӀадаьлча кхетам чуьра бовлий, хьекъал дӀа а долий, гуттар а ду хьуна цхьа хӀуманаш лелош, собар ца хилар ду иза. Умму Сулаймехь хаза масал ду-кх. Умму Сулаймехь хаза масал ду-кх вайна. Иштта хӀокху хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ансарш хӀун деш хиллера, шайн бер дуьнен тӀе даьлча пайхамарна тӀехьош хиллера цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен багахь Ӏовша а Ӏовший, бага юьллуш хиллера царна финик хӀума, и шен бага хьокхуш хиллера. И элчанца долу беркат цу бераца дӀаэйтархьама. Иза элчанца къаьстина хӀума ду иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна Ӏабдуллахь аьлла цӀе тиллира. ХӀунда аьлча пайхамар ма-аллара: «أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن». Аллахьан уггар дукха езаш йолу цӀераш, уьш Ӏабдуллахь, Ӏабдуррахьман ю. Цундела иштта церах Ӏабдул-Ӏазиз, Ӏабдул-Карим Аллахь Делан цӀераш ю, цуьнан царна, цунна, масала, Аллахь Делан лай ву Ӏабдуррахьман, Ӏабдуррахьимин бохуш, иштта и цӀераш тоьхкуш, къинхетамечун лай, лерамечун лай, сийлахь волчун лай бохуша, и цӀераш техкар уьш Аллахьан уггар дукха езаш цӀераш ю уьш. Иза цундела хоржуш йолу цӀе чӀогӀа дика харжа еза шен беран, хаза маьӀнаш долуш цӀе хила еза. Цул тӀаьхьа, масалан, пайхамаршин цӀераш техка еза, сахьабашин цӀераш, иштта йолу цӀераш а техка еза, амма хьарам йолуш йолу цӀераш а гена вала веза. Ӏабду Ӏали, масала, Ӏабду Наби бохуш йолу цӀераш царах ларвала веза. Иштта и Умму Сулайма, чӀогӀа майра хилла и Умму Сулайм. Майра хилла иза хӀума билгалдаккхарца а, хӀума хатта дезачу хенахь и хаттарца а, иштта майра хилла иза тӀом хьокъехь, тӀом бечу хенахь. Зайнаб бинт Умму Саламас баха, шен нана Умму Саламас цо дийцира аьлла, Умму Сулайма, Абу ТӀалхьати хӀусамнана, цо юьйцуш йолу Умму Сулайм, иза еара элча волчу. Цо элира: «ХӀай Делан элча, إن الله لا يستحيي عن الحق». Аллахь Дела бакъонах эхь хеташ вац аьлла. Амма кхузахь а хьарлахь цо преподносить муха деш ду шен вопрос. Цо и мукъаддима ялаяр, цунна ира хьекъалан тӀе нисло вай, цу Умму Сулайми. Абу ТӀалхьати шен кӀант кхелхинчу хенахь муха элира цо? Иштта цхьа наха цхьа хӀума яьккхича, юха хьаеха баьхкича дӀа ца елча нийса хир дуй аьлла. ХӀинца кхузахь а ша дан лууш долчу хаттаран прямой и хаттар а ца деш, цкъа и хаттар далле хьалха, эцу хаттаран кечвеш ву цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай Делан элча, Аллахь Дела бакъонах эхь хеташ вац аьлла. Иза аьлла баха цо: «فهل على المرأة من غسل إذا هي احتلمت؟» Зудчун иза лийча езий, гӀан набар гича, то есть вон гӀан набар гича, лийчар тӀедоьжча. Пайхамар элира: «نعم، إذا رأت الماء». Иштта вон гӀан цунна гӀенах гича лийча еза иза, нагахь санна цунна оралла гахь. Цунна мани гахь, тӀаккха лийча еза иза аьлла. Цхьаболу зударша элира цигахь: «وهل المرأة تحتلم؟» То есть зударшна иштта гӀан гой лийчар тӀедужу-кх аьлла. Кхечу риваятехь аьлла: «لقد فضحت النساء يا أم سليم». зударий гучубехий ахь я юьхьӀаьржа хетий ахь хьо, Умму Сулайм, аьлла. Кхечу риваятехь деана, «Тарибат яминуки», аьлла, иштта аьлла хилар. Вайса хьан куьг ченах дуьзийла аьлла. Иштта олуш хилла Ӏарбоша вовшах. Пайхамар аьлла: «Бал анти тарибат яминук». То есть Умму Сулайме и дош аьллачу зудчуьнга цо аьлла дуьхьал: «Мелхо хьан куьг дуьзийла ченех», аьлла. Вайса бохург хӀун ду, иштта хаттар цо дарх, цунна инкарло ма е бохург ду иза. Цундела Ӏаишато ма-аллара, ансари зударех: «Ма кана ямнаӀухунна ал-хьаяу Ӏани суали Ӏан динихинна». Шайн динан хьокъехь долуш долу хаттар дарх эхь, бехко юха ца тухур уьш. И бохург хӀун ду, эхь хета бохуш, шайн дин довза дезаш долу хӀума ца девзаш ца Ӏар уьш баха. Цундела динан хьокъехь, дин девзаш дезаш, дин довза дезаш долчу хӀумангахь эхь хетта Ӏан мегар дац. ХӀунда аьлча хьо эхь хетта Ӏийчи, хьуна АллахӀ Дала хьайна тӀедиллина долчу хӀумангахь ахь халатность проявить еш ю. Масала, хьайн лийчар тӀедоьжча, хӀинца Умму Сулаймо ца хаьттинехьара. Масане зударий хир бара шайн лийчар тӀедоьжчи, ламазаш деш Ӏаш. Ткъа церан ламаз АллахӀ Дала къобалдийр дацара. Цундела цо хаьттина иза, хӀунда? Даш стегаршна тӀедугӀуш ду лийчар, лийча беза уьш. Зударшна иштта дуй аьлла. Пайхамар боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ду, иза раатил ма, нагахь санна хигахь, оралгахь цунна яьлла. Сперма ду-кх вай. И цунна яьлла карадахь, ду цунна боху лийчар тӀедужуш цунна, зудчунна гӀан-набар гича. Цундела и хӀума иштта хатта, майралла еш хӀума ду иза. Тем более пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, вайна хаьа-кх, цуьнга хӀума хатта эхь хеташ. Цунна болчу дукха хӀайбатан, цунна хьалха йолчу хӀайбатан кхералой Ӏаш хилла-кх сахьабаш. Цхьа аӀраби валлалц. Делахь Умму Сулаймо иштта хаттар, цо гойту вайна иза дин хьокъехь гӀарчӀ аьлла чӀогӀа иза хилар. Иштта цунна тӀамехь йолу майралла а билгалйоккху вайна хӀокху хьадисо. Анасо боху, Умму Сулаймо Хьунайн гӀазотехь шаьлта ийсира цо. Араелира иза тӀамна. ТӀаккха вайна хаьа, цу хенахь тӀом шаьлтанашца хилла, и тӀом къиза бу, и тӀом тахана-м, геннара тӀетоьхчахьана адам хӀаллакдар тахана алсам хӀума, делахь а къизаллица дуьстичи, цу хенахь чӀогӀа хилла, хӀунда аьлча хьуна дуьхь-дуьхьал тӀе а Ӏотталуш стагана шаьлтанаш, тӀаккха детташ, корта боккхуш, куьг доккхуш, дегӀах шаьлта чу кхеташ. ТӀаккха даккхий хӀуманаш ма ду уьш, къиза тӀом ма бу иза. Чевнаш чӀогӀа лазаме ма хуьлу. Иштта эцу тӀамехь араяьлла Умму Сулайм тӀом бан, шаьлта а эцна. Цо олуш хилла: «Я Расулаллах, хӀай Делан Элча, ин дана минни мушрикун бакарту бихи батна». Мушрик шена герга вагӀахь, ша цунна гай хьайоьллур ю хӀокху шаьлтанца, олий. И ю-кх и майралла. И ю-кх и майралла, субханаллах. Шен кӀант пайхамарна дӀавелла ца Ӏаш, ша эцу гӀазотехь дакъа лоцуш иза. Иштта кхин цхьа дийцар ду эцу доьзалца доьзна. Умму Сулайм, Абу ТӀалхьа, Анас, эцу беркате доьзалца доьзна. Цхьана дийнахь Анас бин Малика боху, Абу ТӀалхьас элира Умму Сулайме, шен хӀусамнене: «لقد سمعت صوت رسول الله عليه الصلاة والسلام ضعيفا أعرف فيه الجوع، فهل عندك من شيء؟» Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тахана аз чӀогӀа гӀийла долуш вара иза. Меца вара иза. Меца валан дела ду аьлла хета шена иза. Даа хӀума а дуй вайгахь аьлла. СубханаллахӀ. Сахьабаш мел чӀогӀа сагатдеш хилла пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна оза царна хиъна цунна иза меца вуй. Цундела сиха схьа а веана шен хӀусамнене боху цо Умму Сулайме: «Дуй вайгахь даа хӀума?» Умму Сулаймо долуш долу цхьацца, хӀокху мекхан бепиг цхьацца хьаийцира. И схьа а эцна, хӀара а, хӀара а ду шегахь элира. Иза шена цхьана хӀуманна юккъе хьарчийна. ХӀа, хӀара дӀахьо аьлла, элчанна дӀавахийтира ша боху Анасо. Ша дӀавахча пайхамар хенахь Ӏаш вара, цуьнца гондахь нах бара. Ткъа пайхамар ша гушшехь элира: «Абу ТӀалхьато ваийтиний хьо?» аьлла. Ас элира: «ХӀаъ». Пайхамар элира: «Даа хӀума даа. ХӀума яа аьлла хьакхайкха ваийтина вуй хьо?» аьлла. Ас элира: «ХӀаъ». Ткъа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ХьалагӀовтта, схьадуьйла шеца», аьлла. Пайхамар хьаволавелира, ша царел хьалхаваьлла, сихха Абу ТӀалхьат волчу хьа а веана, дӀадийцира ша цуьнга. Абу ТӀалхьата элира: «ХӀай Умму Сулайм, баккъалла а нах бу хьан бохуш, а вайгахь дала хӀумма а ма дац даа. Кхаргахь эца мекхах йина, ечменах йина, цхьа кӀезиг-мезиг я хӀума, цхьа бепигий, даьттий доцург, кхин цхьа хӀума а ца хилла. Иштта хьаш хилла сахьабаш, иштта бехаш хилла уьш. Иштта хилла церан даар. ТӀаккха хьан бохуш нах бу, даар дац, Абу ТӀалхьатехь долу хьал хьайна хаьа-кх хьуна. Хийла, масалан, цхьа кӀеззиг хӀума нисъелча, и цхьаьна ца кхачарна кхоьруш, цхьа тамашийна хуьлу-кх вайгахь, масалан, хьаша да веача. Ахь тоьхна, масалан, планналла дукха нах баьхкина хуьлу, я хӀума ца тоьарна кхоьруш, гӀу цхьа хьерий хуьлу-кх. Ойла я хьо волчу вогӀуш элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнца нах бу, сахьабаш бу, ахь даа хӀума дац. Иштта эцу хьолехь волуш Абу ТӀалхьа, иштта элира: «Даа хӀума ма дац вайгахь», аьлла. Умму Сулайм собарах ца юхуш, цо: «Аллаху ва расулуху аӀлам», элира цо. Аллахьна а, цуьнан элчанна а дика хаьа, аьлла. Цул тӀаьхьа Абу ТӀалхьа элчанна дуьхьал вахана, уьш цхьаьна а кхетта, тӀаккха элча тӀе а эцна, чу вигира цо иза. Пайхамар элира: «هلمي يا أم سليم ما عندك». «ХӀай Умму Сулайм, хьайгахь ерг схьаяа», аьлла. «ХӀун ю вайгахь?» аьлла. Цо бепиг хьадеара, и бепиг хьадеача, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьаэцна и бепиг, и мекхах дина долу, иза ата а аьтта, цу тӀе даьтта а Ӏанийна, цу тӀе жимма чуӀуттуш берам санна, иштта и хӀума а кечйина, хӀума дира цара. Цул тӀаьхьа пайхамар элира, Ӏалайхиссалату вассалам, тайпа цхьацца доӀанаш дина, элира цо: «10 стаг хьан чу ваийта», аьлла. 10 хьан чу веара, юххе 10 хьан чу ваийта, кхин 10 хьан ваийта бохуш, 10 чу а вогӀий, шайн дуккха а яа хӀума яий, буза-бузий арабовлура уьш. Иштта где-то 70 или 80 стаг. 70 я 80 стаг. Оццул хӀуманаш йиъна, кхаьргахь яа яц хӀума, но АллахӀ Дала муӀжизат дира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. И яа хӀума кхин а дуккха а хилла. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хӀума а еана, лулахошна дӀаса а яхьийтина, чохь болчара яа а йина, иштта буьзна уьш. ХӀумма ца хилла цигахь. Цхьана стагана, шина стагана яа бай. Но АллахӀ Дала царна беркат дина, пайхамар муӀжизатца кхин сов алсам йовла яа хӀуманаш. ХӀокху дийцаро гойту вайна Абу ТӀалхьа мел элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сагатдеш, иштта Умму Сулайм уьш хилла, шайгахь долу кӀеззиг цу элчанна дӀадала гӀерташ, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу ТӀалхьа, иза Умму Сулайм бахьана долуш бусулба дине веана вара иза. И Абу ТӀалхьас хьакъаьсташ долу хӀума хӀун дара хьуна аьлчи, уггар хьалха муджахӀидашах вара иза. Ӏамал-Ӏибадатан чувоьллачарах вара иза, сагӀа лучарах вара иза. СагӀа лучарах вара иза, хӀара аят доссинчу хенахь, «لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون» аьлла долуш долу. Шу дикан кхочур ма дац, шайна тӀех дукха дезарг аша сагӀина даллалц аьлла долуш долу. И хьадис, и аят доссинчу хенахь, то есть абрар бохуш дарже стаг кхочур вац, тӀех дика бохуш долчу хӀумане шена дукха дезаш долу сагӀина даллалц аьлча, Абу ТӀалхьа хьалагӀеттина элира цо: «ХӀай Делан элча, АллахӀ Дала иштта боху, шена уггар дукха дезаш долу даьхни иза шена цхьа беш ю, и беш сагӀина лур яра ша», аьлча. Пайхамар мича метте ялар шена гӀоле хета хьуна иза, мича хьажор яра ша аьлча. Пайхамар элира цуьнга: «بخ، ذلك مال رابح». То есть ма дика хӀума ду иза, ма са йолуш даьхни ду иза, ма са йолуш даьхни ду иза аьлла. Ахь элларг хезна хьуна шена. Ахьа гергарчу нахана дӀало иза. Хьайн гергарчу нахана хьокъехь дӀасадекъа и сагӀа, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта шен гергарчу нахана юкъахь а, шен девежарийн берашна юкъахь а дӀасадекъира Абу ТӀалхьато и даьхни. Иштта Ӏамал-Ӏибадат чувоьлла вара Абу ТӀалхьа. Марханаш кхобура цо, пайхамар дӀаваьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, 40 шарахь марха кхебира цо. 40 шарахь хьайн марха кхаьбна цо, цхьа цамгарий я некъахь хилчий бен юкъара ца волуш. И бохург хӀун ду, схьахецарехь цо кхаьбна долу марха иза, хӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, марха хӀоттар, юкъара хада а ца хедаш хӀоттар, дихкина ду иза, Амма гӀолехь долу марха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза «أفضل الصيام عند الله صوم داود», аьлла, цо «كان يصوم يوما ويفطر يوما», аьлла. Уггар гӀоле долуш долу марха АллахӀан гергахь иза Дауд кхобуш долу марха ду. Цхьана дийнахь кхобуш хилла цо, вукху дийнахь доссуш хилла цо и марха. Цундела иштта и марха хила хила там бу Абу ТӀалхьата кхобуш хилларг. ТӀаккха иштта АллахӀан некъахь джихӀад деш хилла ву иза. Элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотехь дакъалоцучарах хилла ву иза. ТӀаккха пайхамар ма-аллара цунна хьокъехь: «لصوت أبي طلحة في الجيش أشد على المشركين من فئة». Абу ТӀалхьати аз мушрикнахий эскарна юккъахьа, иза муха ду хьуна аьлча, цхьана тобанал чӀогӀа ду иза царна. Иза тоба тӀелеттача оццул ницкъ хуьлу-кх цу мушрикнахана. Царал чӀогӀа ду Абу ТӀалхьати аз. Эцу мушрикнахана дуьхьал. Оццул ницкъ беш хилла цунна озо цу мушрикнахана дуьхьал. Вайна хаьа-кх тӀамехь аз айдаро а. ТӀаккха эцу хӀумано ницкъ бой. ТӀаккха психологически агӀор ницкъ хуьлуш бу цигахь. ТӀаккха иштта бусулбанеха маьӀна, тӀаккха церан ийман айдарехь боккха пайда хуьлу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀазотехьа, Хьунайнехь дакъалоцучу хенахь, нах бевдинчу хенахьа, олуш хиллера: «انصر كنانتك لأبي طلحة». Хьай и секхахь чудуьллуш йолу и хӀума вахьйилла Абу ТӀалхьатан, дӀаяржо иза олуш хиллера. Абу ТӀалхьато хьаоьций, элчан гондахь сецчарах ву иза цу дийнахьа, хьаоьций дӀатухуш хиллера цо и цамза. Цо иза стрела дӀа мел кхо, секхахь мел туху, пайхамар хьожура и мича кхета. Ӏумар а, Абу Бакар а заманахь джихӀад дина ву Абу ТӀалхьа. Оццул дукха хан ю цо джихӀад деш. Иштта МуӀавия заманахь а, тӀаккха шен берашца араваьллера иза, уже къанвелла стаг хилла Абу ТӀалхьа. Цара аьллера: «Хьо цӀахь ахьара, оха кхачам бийр бара, оха дийр дара джихӀад», аьлча, цо элира: «انفروا خفافا وثقالا», баха АллахӀ Дала, арадовла гӀазоте шайна атта долуш, хала долуш а. Цундела хӀара аят маьӀна иштта доккхура цо: къанбелла болуш, къона болуш аьлла, иштта маьӀна кхетара Абу ТӀалхьа. Иза муджахид волуш аравелира иза, тӀаккха иза кхалха а кхелхира хӀорда тӀехь гӀазот деш долчу меттехь. Хи тӀехь тӀом бечу меттехь, иштта эццехь кхалха а кхелхира иза. Ткъа и кхелхинчу хенахь хӀорда тӀехь Абу ТӀалхьа дӀаволла меттиг лоьхура цара. ДӀаволла уллехь гӀайре яцара цхьаннахь. Царна тӀаьххьара карайра, и цхьа остров кара а дина, цига дӀавоьллира цара Абу ТӀалхьа. Цхьа пхи-ялх де даьллачул тӀаьхьа, ялх-ворхӀ де даьллачул тӀаьхьа дӀавоьллира цара иза. Царна дӀавуллучу хенахь цхьа а хийцам бацара бах Абу ТӀалхьатан хилла. Цхьа а дона деллачу адаман хуьлуш болу хийцам бацара цунна, я хьожа кхетар, вахка валар, цхьа хӀума дацара цунна бах. Иза АллахӀ Дала цунна дика чекхъелла хилар. ТӀаккха карамат ду иза АллахӀ Дала цунна делла. И караматаш АллахӀ Дала делла долу. Иза хьан ТӀалхьатан делла ца Ӏара, АллахӀ Дала Анасна а деллера иштта. Умму Сулайми кӀантана. ХӀокху Абу ТӀалхьати хӀусамненан кӀант ву-кх иза, хӀокхун зудчун кӀант. Анас, радияллаху Ӏанху, вай ма-аллара, АллахӀ Дала цунна луш хиллера шортта даьхний. Шортта даьхний луш хиллера цунна. Нехан цхьазза кхуьучехьа, Анасан шозза кхуьуш хиллера кхуьуш йолу хӀума. Сабитул Бунанис бах, хӀо Анасе хьадалча ван веана цо элира, латта иза дакъалуш ду аьлла. Дакъалуш ду и латта аьлла. Анасо шен тӀе хӀума а йохна, ара а ваьлла, ламаз дина доӀа дира цо. ДоӀа дичи, цхьа марха хьа а еана, и марха Анаси латтана тӀе схьа а еана, эцу метте догӀа доьттира цо. Эцу метте догӀа доьттира цо. СубхьаналлахӀ. Иммина эцу метте догӀа деара-кх. Цо гойту вайна АллахӀ Дала цу Анасан доӀин жоп луш хилар а, цунна карамат гойту вайна. Иштта и доӀин жоп луш, АллахӀ Дала шена и карамат деш, и кхиийна волу, и кӀант кхиийна нана мила яра? Умму Сулайм яра-кх. Умму Сулайм яра-кх, радияллаху Ӏанха. И яра-кх и шен кӀант элчанна дӀавелла цунна гӀуллакх дан. И яра-кх и дона дин даржош къахьоьгуш. И яра-кх и шен хӀусамда дине вар ма, ша йигарна мах хӀоттийнарг, иза бусулба дин хӀоттийнарг яра-кх иза. И бахьана долуш цунна да, цунна хӀусамда бусулба дине веанарг яра-кх иза. Элчанца гӀазотехь цхьаьна дакъа луьйцуш хилларг яра-кх Умму Сулайма. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, ялсаманен чохь гинарг яра-кх иза. Ялсаманен чохь цунна гӀовгӀа хезнарг яра-кх иза. Иштта дийцар дара вай Умму Сулаймах, радияллаху Ӏанха, дерриг. Цунах эца масал шорта ду. вайна массарна а цу тӀехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.